ukiortaami pilluaritsi. Ullumikkut ulloq inuppassuusugut siumut kingumullu Qiviarnermut atortarparput. Ukiup ingerlanerani angusimasagut misigisimasagullu kingumut qiviartarpagut. Aammalu ukiumi aallartittumi angusassagut siumut qiviartarlugit. Ukioq 2022 inuit amerlanersaanniit piffissap sivisuup ingerlareernerani ukiutut nalinginnaasutut siullertut eqqaamaneqassaaq. Kisiannili Kommuneqarfik Sermersuumi politikerinut taamaanngilaq. Tassami ukioq 2022 ukiuuvoq aammaloorluni pisoqarfioqisoq, sulianik iluatsitsinerluffiusoq aammalu kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani sakkortusisartumik oqalliffiusoq. Ukiuni kingullerni kommunimi pisartut pillugit isummat amerlapput aammalu ineqarneq pillugu suliami saqqummiussat amerlallutik. Oqallinnermut tassunga ilasseeqqissanngilanga. Neriorsuutigisinnaavarali kommunalbestyrelsimi sulinerup silaannaata pitsanngoqqinnissaa sapinngisannik anguniassagakku. Innuttaasut uagutsinnut qinersisut piffissaq assortuunerujussuarmut atussagipput kissaatiginngikkaat isumaqarpunga. Isumaqarpunga piffissarput innuttaasunut malunnaatilinnik pitsannguiniarnermut atussagipput naatsorsuutigigaat. Kingumut isiginata siumut isiginissarput naatsorsuutigigaat. Siumut qiviaruma Kommuneqarfik Sermersuumut anguniagara takusinnaavara. Malunniutissanik sanaartornissaq aammalu ineriartortitsiniaannarluni ineriartortitsinissaq takorluugarinngilara. Kisiannili Kommuneqarfik Sermersuup nunarsuarmi najugaqarfigissallugu pitsaanerpaanut ilaalernissaa anguniagaraara. Atuarfigut, meeqqanit paaqqinnittarfiit, attaveqaatigut pisortat assartuussineri sunngiffimmi sammisassaqartitsisarnigut nunarsuarmi pitsaanerpaanut unammillersinnaasariaqarpugut. Aammami nunarsuarmi pitsaanerpaanut unammillertooreerput. Kalaallit inuusuttut Danmarkimi ilinniakkaminnik naammassinnikkaangamik aatsaat inuiaqatigiit neqeroorutigisinnaassaat iluarigaangamikkit Kalaallit Nunaannut uterniarlutik aalajangertarput. Aammami nunarsuup sinneraniit sulisussanik qaffasissunik ilinniagalinnik tikisitsiniaraangatta taamaappoq. Kommuneqarfik Sermersooq innuttaasut amerlanersaasa inuuneranni annertuumik sunniuteqareerpoq. Meeqqanik paarsineq, meeqqanik atuartitsineq, utoqqarnik paaqqutarinninneq, aputaajaaneq, eqqakkanik aallertarneq aamma sunngiffimmi sammisaqarnermut sinaakkutissanik qulakkeerisarneq eqqarsaatigalugit. Perorsaasugut, ilinniartitsisugut, isumaginninnermi siunnersortigut, kommunimilu atorfillit allat tamarmik ullumikkut innuttaasunut kiffartuussilluarniarlutik ulapereerput. Politikeritut suliassaminnik naammassinnissamut pitsaasunik sinaakkusersorneqarnissaat. Taamaalillutillu innuttaasut suli pitsaanerusumik kiffartuunneqarnissaat suliassatut ataqqinarnerpaatut isigaara. Taamaattumik kommunalbestyrelsimi suleqatigiissitami partiit aalajangerpugut 2023-mi sulianik angisuunik nutaanik aallartitsiniarata. Tamatumunnga taarsiullugu ukioq nalilersuinermut aammalu suliareriikkatsinni qanoq iliorluta pitsaanerusumik sulisinnaanerluta paasiniaanermut atussavarput. Kisiannili sunik pitsaanerilersitsisinnaanissamik eqqartuinitsinni aamma pikkorifferigiikkatsinni isiginissarput eqqaamassavarput. Sapaatit akunnerisa marlussuit matuma siornatigut KNR-ip nittartagaani allaaserisaq atuarneqarsinnaavoq, tassanilu arnat arlallit Kalaallit Nunaannut suliartorlutik tikissimasut apersorneqarput. Arnat taakku nunarsuarmi illoqarfinni allaalluinnartuni soorlu Hongkongimi aamma Dubaimi najugaqarsimapput. Kisiannili nalorninngilluinnarlutik allat Kalaallit Nunaannut nuunnissaannut kaammattorsinnaavaat. Uagut kalaallit tamatumunnga tunngavilersuutigaatigut. Inussiarnernerput tikilluaqqusinerpullu. Tamanna tulluusimaarutigisinnaavarput. Nunarsuarmi nunat tamarmik sulisussanik piginnaanilinnik takornarianillu ussatitsiniarluni akersuuffigisaanni nunatut tamanut tikilluaqqusisinnaasutut inissisimanerput unammilleqatigiinnermi annertunerpaamik iluaqutigisinnaavarput. Taamaattumik inussiarnerneq periusissatut suliniutigitigu. Pitsaanerulerfigitigut iluanaarfigilluarsinnaavarpummi aammalu inussiarnerneq akeqanngilaq. Akerlianik tamatta erngerluta utertoorutigisinnaavavut. Inussiarnernerugutta tamatta nuannaarnerulissaagut peqqinnerulissallutalu. Tamannalu pikkoriffigereerparput. Qanoq iliorutta inussiarnernerulissaagut? Uatsinnik aallarniutigeriarta. Nammineq pineqarusutsinnitut allat pinissaat naammanngilaq. Allat uagut nammineerluta pilluarnerulussitigisinnaasatsinnik pineqarusunnitsitullu pisarniartigit. Perserluni anersaartumi pisuinnarmik saneqqutaqaleruit uniffigiuk biilinnullu ilaarusunnersoq aperalugu. Takornariap paatsiveeruppasilluni oqarasuaatini nakkukkaa takugukku aqqutissaanik ajoqersuusinnaanerlugu aperiuk. Anaanap aneerussiviit aputikkut kaassuarniarsarigai takugukku aputip qaangernissaanut ikiorsinnaanerlugu aperiuk. Inuk alla ullugissaarnerulersinniarlugu tamatumalu peqatigisaanik illit ullugissaarnerulersinniarlutit iliuusissaq annertunngilaq. Tamatta nukissatta sinnera allanut atortarutsigu annertunerusumik utertiffigineqassasugut qularinngilara. Pisinnaasugut nalunngilara. Ullummi tamaasa inunnik kommunip najukkatta najugaqarfigisallugu pitsaanerulernissaa anguniarlugu annertunerusumik iliuuseqartartunik takusaqartarpunga. Taakku tassaasinnaapput timersornermi aqutsisugut, sapaatit akunneranni unnuit arlallit atorlugit timersornermi misilittakkaminnik nuannarisaqarnerminnillu inuusuttunut ingerlatitseqqiisartut. Angajoqqaajusinnaapput unnuit ilaannik meeqqamik atuarfiini paaqqinnittarfiinilu paarineqartarfiini sujulersuisuni ilaasortat atuisartut. Innuttaasinnaapput upernaakkut eqqakkanik katersuinissamik aaqqissuisartut. Aamma inoqarpoq juulliaqqap unnukkuutaani atugarliortut juullisiornissaanik isumagisaqartartut. Sulisitsisuusinnaapput sulisunik suliaminnik paarsinissamut ikiorserneqarluartariaqartunik sulisitserusuttut. Inunnik kommunerput najugariminarnerulersinniarlugu suliaqartunik nassaarniarluni sivisuumik ujarlernissaq pisariaqanngilaq. Tamassinnut qujanaq. Ilimagisassinniit annertunerusumik allannguisarpusi. Kommunitsinni nammineq kajumissutsimik sulineq ingerlalluaraluartoq, inuppassuillu akissarsiaqaratik suliaqaraluartut, suli nammineq kajumissutsimik sulisinnaasut, suli amerlanerusut inissaqartinneqarput. Meeraasinnaapput inuusuttuusinnaallutillu, inersimasumik maligassaminnik pisariaqartitsisut. Aamma utoqqaasinnaapput pulaartartussaminnik pisariaqartitsisut. Qularinngilara inuppassuaqartoq suliniuteqarusukkaluarlutik tunuarsimaartunik, immaqa qanoq iliuuseqarniaraluarlutik imminut tatiginnginnamik, imaluunniit tunniussassaqavinnerlutik nalornigamikku. Ilissinnut una oqaatigissavara. Aallartigitsi, taannarpiaruna tamatta pisariaqartikkipput. Siulivut ukiuni tuusintilikkaani imaannaanngitsunik atugaqarlutik tunngavissanik ataasiakkaanik tunngaveqarlutik aniguisimapput. Inuit tamarmik pisinnaasaminnik suliaqassapput aammalu inuit tamarmik akunnerminni paareqatigiissapput. Tunngavissat taakku kulturitsinni pigereerpagut, isumaqarpungalu taakku inuiaqatigiinni najukkatsinni unammilligassat aaqqinniarnerini matuersaataasinnaasut. Pisortat tamanut isumalluutaasinnaanngillat. Sunut tamanut isumalluutaasussaanngillat. Kisianni tamatta sapinngisatsinnik iliuuseqartarutta aammalu akunnitsinni paareqatigiikkutta pisortat sunut tamanut isumalluutaasariaqanngillat. Taava ikiortariallit ikiorneqartassapput. Issittumi ilisimassarsiortut, misigisassarsiortut, palasit arfanniallu siulitsinnik assigiimmik allaaserinnittarnerat malunnartorujussuuvoq. Kalaallit Nunarsuarmi aggerfimminni annaaneqarsimasunik peqartut isumaqatigiillutik oqaatigisarpaat. Nunnikkaangamik tikilluaqqusisarnerat nuannaarnerallu sukumiisumik allaaserisarpaat. Ataaseq allappoq: Kalaallit kulturiat kangiamiunut kulturiannit qaffasinnerusoq, aammalu allap oqaatigaa inunnut kajumissutsimik kalaaliusutut isigaluni. Kulturerput nukittuujuvoq. Ataatsimoornermik ikiukumatussuseqarnermik inussiarnersuunermillu qitiuffiusoq. Tamanna inuit ilinniarluarsimasut Europameersut ukiut 200 matuma siorna takusinnaasimavaat. Aammalu ullumikkut kangianiit tamaanga nuuttut takusinnaavaat. Siunissamut pitsaasumut matuersaat siulitsinniit nassaarisinnaagipput qularinngilara. Tamatta piginnaasatsinnik iliuuseqarutta akunnitsinnilu paareqatigiikkutta ukiortaat tamaasa ukiut pitsaanerusut qilanaarluta takusinnaasalissavagut. Ukioq meeqqat sumiginnakkat ikinneruffiat aamma inuit amerlanerusut ataatsimoorfinnut ilaalerfiat. Pitsaanerlu tassaavoq sumiluunniit akeqanngilaq, allanut inissiarnersuuneq ikiuunnerlu akeqanngillat, tamattalu taamaaliornitsigut pisuunerisinnaavugut. Ukiortaamut iserluakutsoorisi.